Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas María Juana nisqata, imarayku kay suscriptor Bruno mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariykichisman qankunata tukuy yachasqaykichista kay takiy runamanta qhelqerimuychis chaskita hina tukuy ñawirinqanku chay yachaytataq hap'ikunqanku umankupi. Kunan parlarisa Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo María Juana a petición del suscriptor Bruno. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. Así también pedirles a todos mis hermanos bolivianos que están derramados por todo el mundo, que si conocen a este grupo, comenten todo lo que sepan, así para aquellas personas que coincidan con este vídeo tengan información y luego tengan interés de conocer al grupo. Vamos a escuchar hoy la canción Corazón Interesado. En quechua sería Yupaychasqa Sonqo. Eso es lo que vamos a ver y escuchar y, como siempre, lo que yo entienda, sienta, piense con respecto a la canción, voy a comentarles. Así también ustedes hagan lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis chaskipi, ñawirisunchis tukuy. Chayman hina noqa qhelqamusqaykichis. Kunan uyarina, qhawarina kay takiyta. Cochabamba. Por tu cariño, yo a ti te daría Potosí. toda la vida. ¡A bailar, carajo! Talay. ¡Ay, morenita! ¡Me dueles tanto! Si no estoy equivocada, como he dicho, Potosí. Y si estoy equivocada, lo siento. Lo poco que me acuerdo de hace muchos años de las ciudades, porque conozco casi toda Bolivia, pues voy reconociendo y voy diciendo. Al mismo tiempo, para todos mis hermanos potosinos, norte potosinos, comenten. Sabemos que ahí el zapateadito se da en Norte Potosí. Uf, unas zapateadas fenomenales. Noqa nini llaqtamasis. Noqa nini kay llaqta kashanman Potosí nisqa. Ichapis pantani, ichapis mana. Noqa yuyarisqallayta imay unayña rikhurqani tukuy suyunchista, riqsini. Chayman hina qhawasqaymanta hina nimuykichis, Potosina, manasina, qankuna nimunkichismi. Chanta nini Potosipi sumaq zapatea thunkurinku, chantapis takup akinankukama chaypi thunkurinku. Kunan qhawarina ima nispachus kay María Juana takimunqanku. Salaysina, kunan uyarina. ¿Y sabes quién es? María Juana. No, morenada. Ya me he equivocado. Dicen que estoy embrujado, loco y arrastrado estoy por vos. Tus lindos ojos me han dejado loco, loco por tu amor, tu interesado amor. Te adoro tanto que tu cariño tengo que comprarlo, amor, o me muero de dolor. No tienes sentimientos. Ya saben por qué corto, ¿no? A veces cortamos en el momento épico de la canción, como digo yo. ¿Por qué? Por copyright. No podemos excedernos, si no, el video no se sube. Las calles son coloniales, pues de la época de cuando vivían los colonizadores, ¿no? Sabemos que en Potosí ha sido una de las ciudades de Bolivia la más poblada, porque ahí se explotaba el Cerro Rico de Potosí. Pero aparte de eso, pues María Juana, María Juana tiene un significado muy grande. Ustedes averígüenle. Yo hace Hace 2, 3 días me parece que también reaccioné a María Juana, que les he dicho de por qué se llama María Juana. Es importante que ustedes averigüen, para que conozcan, así conocen un poquito y cuando van a otros canales, pues comenten, porque si no, no sirve de nada que solamente veamos a los artistas. Al mismo tiempo decir, me he equivocado, pensé que era Salai, pero es morenada. Una morenada, pues de esos que a la gente gusta. Más que todo, hablar de amor, a toda la gente nos gusta escuchar canciones de amor. En este caso, pues está cantando a una china, es una de las de los personajes de la morenada, la que tiene polleras minis, como se dice, pues a una de esas mujeres está cantando. No puedo decir más nada porque la canción es para bailar, para divertirse, para pasarlo bien. El objetivo lo logra. María Juana tiene un repertorio muy bueno, canciones muy alegres, así que vamos a seguir escuchando. Noqa nini llaqtamasis kay rikusankichis kay llaqtata maypichus unay colonizadores tiyakurqanku. Chay llaqta kay hatun suyu Boliviapi karqa, askha runas kawsakurqanku chaypi, imarayku tukuy laya suyusman hamurqanku, imarayku qhapaq kay munarqanku, imarayku chaypi qhuya runas karqanku, chay platata urqhuq kanku, llank'aq kanku. Chayrayku askha runa kawsakurqa chay llaqtapi, chantapis chay yankunas qhawarisankichis, wasis sumaq k'achitu coloniales, ¿sí? Chayman hina nillanitaq imaynatachus pantarpani noqa, noqa nirqani salay nispa, mana salaychu, morenada. Chayman hina paykuna sumaqta takirimusanku kay María Juana, uj warmiman, chinaman, qankuna yachankichis chay china figura, ¿eh? Chayman takirisan munakuspa. Chantapis nini kay María Juana unayña takirin, sumaq takirin, kunan kay takiy munakuymanta tusukunapaq, kusikunapaq, chayllapaq, kunan uyarinallapuni. Congelado el corazón, tú no entiendes lo que siento y yo muero por vos. Me pides plata por tu cariño y yo a ti te daría toda la vida. Me duele tanto que tu cariño tenga que comprarlo, ¿quién lo diría? Eso de cobrar por amor no es bueno, ¿no? Al menos para mí no. Porque ¿de qué sirve estar con un hombre por dinero si no amas? Acostarse con un hombre que no amas, ¡guau! No, es una locura. Para eso no necesitas estar con un solo hombre. Muchas mujeres saben que hay un trabajo tan antiguo que hasta hoy en día existe. Es bueno que exista la prostitución. Que si quieren dinero, pues tranquilamente por dinero, porque no se meten en esa profesión, digo yo, porque para qué jugar con los sentimientos de una persona. Pero esa es mi manera de pensar. Sabemos que los artistas expresan lo que ven en la sociedad y aprendemos de eso. Por eso estamos escuchando las canciones. Si no, ¿de qué sirve solamente escuchar y no decir lo que pensamos, ¿no? Yo pienso eso y creo que no es correcto, tanto hombre o mujer, estar con una persona por dinero, mientras la otra persona ama y le da todo, ¿no? Es injusto, pero hay, hay, no digo que no, en este mundo todo hay. Noqa nini llaqtamasis kaynin, imarayku noqa ranqhanay tiyan munakuyniykitari nin, imarayku. Ichapis kay pachapi tiyan warmis qharis hina, qullqirayku tukuy ima ruwanku, qullqirayku uj runa mana munakunchu puñunku. Ancha, ancha llakipi wakinkuna tiyakunku. Noqa nini imapaq chayta ruwankichis, imarayku ma llank'ankichischu chay llank'ay uqllanakus tiyan, chaypi imarayku chaypi qullqi piwanpis kankiman, qullqirayku kankiman. Kay kawsaypi mana chaytachu ruwana tiyan uj qharita ni warmita, yachankichis imaynachus wakinkuna chayta ruwanku. Noqa nini kay takiy runas takimunku imatachus rikusqankuta kay kawsaypi imaynatachus kawsakunku, chayta takimunku. Chayrayku qhawarinchis chakiyta yanapanapaq kay sunqunchista chantapis t'ukurinapaq imaynatachus kawsakusunman sumaq kawsayta. Mana noqanchis t'ukusunmanchu chayri ichapis hinallapuni kanman, ma kusachu kanman, kunan uyarina. Cerro Rico de Potosí. Si me quisieras, si me quisieras un poquito. Cómo no, cómo no, sin dinero por vos. Potosí tiene una historia muy bonita, uno de los pueblos en su época y ahora es una ciudad, ¿no? La ciudad de La Plata, se puede decir, donde explotaron cantidad y cantidad de plata. Ahí está la Casa de la Moneda también en Potosí. Si ustedes buscan un poquito de información de Potosí, aprenderán. De esa forma uno va descubriendo y también conociendo a un país, a un pueblo o a una cultura. En este caso, María Juana está enseñando una ciudad, su gente, su cultura, su danza. Esta danza de la morenada, nace de eso mismo, ¿no? De la esclavitud, de cómo era los colonizadores con nuestros hermanos negros. Ya, más de 100 años parece que tiene la morenada más antigua, los cocanis, si no estoy mal. Luego hay cantidad de otras morenadas, que son fraternidades. Ustedes ya, si han visto el canal, ya saben qué es fraternidad, que son filiales, que hay muchos bailarines, diversidad de fraternidades, diversidad de colores de ropa, muchas cosas. No sé, ustedes pueden ir buscando. No puedo hablar mucho aquí porque si no se agranda el vídeo. Noqanini llaqtamasis kay llaqta rikuchimusqanku qankuna yachankichis unayña kay llaqta llank'anku qhoya runas, kunan manaña llank'ankuchu kay platawan nisunman, llank'anku wajkuna waj minerales tiyan, ni wolfram, estaño, chaykunas tiyan, wakinkunas waj rumis tiyallantaq, chaykunas llank'anku. Chayman hina kay llaqta qhoya runa, qhoya runaspaj llaqtan nisunman? Chayman hina kay imaynatachus rikuchimusan kay María Juana llaqtata, rikuchimusan imaynatachus takinku, tusunku, kay morenada unay esclavos imaynatachus apamunku o Africamanta hasta Bolivia imaynatachus chay runa masinchis llanitas llakipi kawsaq kanku. Chaymanta pacha kay tusuy rikurimurqa, kasan kay cocanis unay, uj waranqa hina nisunman watas, ni? Chayman hina kunankama tusuykunaspis tiyan tukuy ima. Kunan qankuna mask'ankichisman kay Googlepi astawan yachayta, kunan uyarina. Dicen que estoy embrujado, loco y arrastrado estoy por vos. Tus lindos ojos me han dejado loco, loco por tu amor, tu interesado amor. Te adoro tanto que tu cariño tengo que comprarlo, amor, o me muero de dolor. Tú no tienes sentimientos, tienes congelado el corazón. Tú no entiendes lo que siento y yo muero por vos. Me pides plata por tu cariño y yo a ti te haría toda la vida. Me duele tanto que por ser pobre. ¿Cuántos han vivido un amor interesado? Es duro, ¿no? Saber que la persona que amas solamente está por interés. Qué cruel realidad. La mayoría de las mujeres hoy en día a sus hijas se enseñan un hombre, busca un hombre con dinero que te mantenga. Después dicen tantas cosas que pasa en la vida y luego se van creando problemas y más. Ya saben a qué me refiero, espero que sí. No ganini llaqtamasis kay hina munakuy chantanini may qankuna munakunkichis maskha warmis maskha qharis wasancharpasunkichis chayta yuyarikuychis. Ancha llaki chantapis nini warmikunan wawasninta yachachinku qanta qhari mask'anayki tiyan qullqiyuq Qanta apasunanpaj tukuy ladoman nispa, eh? Mana kusachu. Chayman ch'ampas jamun, maqaykunas tukuy ima. Chayrayku uj warmi llank'anan tiyan, yachanan tiyan llank'ayta, qharipis kikillanta. Lo que he dicho, gente. Tanto un hombre como una mujer tiene que aprender a ser independiente, tiene que saber trabajar, no, no para ser independiente. Independientes somos desde pequeños, porque sabemos comer, llevar, vestirnos, todo. Ya empezamos a ser independientes. Económicamente independientes somos cuando empezamos a trabajar. Ya no dependemos de mamá, de papá. Entonces, ¿por qué necesitamos depender de alguien más? ¿Entienden? ¿No? Vamos a seguir. Tengas que alejarte, ¿quién lo diría? ¡Ay! ¡Cómo me dueles, Pedrita! A ti te daría hasta mi vida. Y aquí están fusionando folclore con banda, ¿no? Instrumentos de bronce, como se puede decir. Por tu cariño, yo a ti te daría toda la vida. Me duele tanto que tu cariño tenga que comprarlo. ¿Quién lo diría? ¿A quién no le va a doler que, digo, a quién no le va a doler comprar el amor? ¿A quién? A todos yo creo, ¿no? Por eso cuando una persona quiere encontrar amor de verdad, nunca digan tengo esto, tengo el otro, tengo... Porque la mujer cuando busca a alguien, ¿qué tienes? ¿Qué haces? Con que se sepa que trabajas bien, ¿no? Que la mayoría dice, ¿qué tienes? ¿Tienes casa? ¿Tienes coche? ¿Tienes? Ya empiezan tanto hombres como mujeres. Ahí ya tienen que huir de esas personas, les digo así más claro. Como siempre voy a dejar el link de María Juana de su canal para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a María Juana y seguir escuchando cuando sugieran también canciones de María Juana como de otros artistas. Así vamos apoyando a los artistas. Noqa nini llaqta qankuna uj munay tarimunankichis chayqa qankuna ama niychischu qhapaq runa nispa kani. Chayqa warmi chay rato qhapaq runa munakuyki nisonqacha. Mana qankuna ninaykichis arí llank'ani. Llank'akuni kawsanaypaq qanri tapurinaykichis tiyan. Wakinkuna warmis nin, ay ima wasiyuqchu cochiyki kanchu imatas ruwanki chay chay apurallata tapusunki. Chay hina tapuptin qankuna ayqanaykichis tiyan chay hina warmiman chay hina qhariman. Kunan saqesaq kay kanalnin María Juanata qankuna rinaykichispaq munani nispa munaykichispaq qhelqarimunaykichispaq suscribikamunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichismi chayman hina yanapallasunpuni kay María Juanata. Chantapis mañarimuychis takiykunas kaykamalla allin pachi llaqtamasis waj video kama.